Jamipo niphai throk arni World Health Day mate Swasthya Seva Utsav arni pachetongdunsi Assam Sorkar okpran kelang asai kam ahin pen kapinkhat pon ateng pen keso kachelang ahem along an sorkar pen kepipon ason amung lapen okpran kelang asai hem along akenangsot ason kedo-an kelang kechari pon asai aphan Dokmoka MPHC along ta Swasthya Seva Utsav padoponlo. Jamipo niphai throksi arni Dokmoka MPHC along ta World Health Day arni pachetongdunsi Swasthya Seva Utsav padopon. Bangso Swasthya Seva Utsav kapaman pon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron chetongdun. Lapen External Assessor 1 Angkor Bey lapen External Assessor 2 Doctor Kalyan Kumar Nath atum chetongdun. Dokmoka MPHC along Doctor Thaneswar Teron, SMO Angkor Bey atum an pen danglok staff atum pen chetongdunsi ingsamjin pen pechunpon. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pen lamthe kejai pon ke bangso MPHC along earthlings kenangsot thetan khangjanglo. Lasi Medical and Health EM Surjya Rongphar pen kachingki kachethan ateng lakh ingkoi pen longle thokponpo lapen PNRD pen lakh kep atangka pen paver block selamponpo pusi thanpon. Eta duet asonlo, seta dak especially abang staff quarter lapen ladak se kechelang atum dopik. Lasi laso medical building abang kenangsot lapen staff quarter abang kenangsot. Lasi nelitum vangve aphrang sitame pini chingki kanglo EM la medical EM Surjya Rongphar kehai pen nelitum chingkilo, lasi ladak earth filling abang ke alangli ahin pen 20 lakhs tangka nangpipo pusi pulo, lasi pini neli lethot seta inspection theklonglo. Ladak abang eneke clean-ulo sitame immediate abang ke ladak paver block dorkar. Lapen paver block abang ke PNRD department ahin pensi neli ahin pen non kecheng abang ke lakh kep atangka abang ke pachini tekanglo, annual action plan along thapponpo, klem ta klempo la ningkan isi angbong. উৎসৱত মই আৰু শ্ৰী অংকুৰ বে, তেখেত এক্সটাৰ্নেল এছেছৰ হিচাপে আহিছোঁ। মূল অৰ্থটো ইয়াত এইটোৱে যে মানে সামূহিক আন্তঃগাঁথনিটো কেনেকুৱা হৈ আছে, বৰ্তমান যিটো চিকিৎসা সেৱা বা চিকিৎসা যিবিলাক ফেচিলিটি, যিবিলাক চেণ্টাৰ যিবিলাক আছে, সেইবিলাকৰ আন্তঃগাঁথনি বা চিকিৎসা সেৱাবোৰ জনসাধাৰণে যিবোৰ পাব লগা সেইবোৰ পাইছেনে নাই, সেই গোটেইবোৰ বস্তু ইভালুৱেট কৰিবলৈ এই প্ৰগ্ৰেমটো আৰম্ভ কৰা হৈছে, যাতে ইয়াক আকৌ আপগ্ৰেড কৰিব পাৰে, যিখিনি বস্তু মানে লেক হৈ আছে সেইখিনি যাতে ফুলফিল কৰিব পাৰে, সেইটো কাৰণে এই উৎসৱটো কৰা হৈছে। আৰু আমি আহিছোঁ এতিয়া ইয়াতে, আমি কিন্তু বহুতখিনি ভালেই পাইছোঁ, গতিকে সেইমতে আমি ইয়াৰ ৰিপৰ্টটো লিখি থৈ যাম। ৰিপৰ্টটো পাছত আপোনালোকৰ এইটো বিশেষ পৰ্টেলত আপলোড হ'ব আৰু তেওঁলোকে তাৰ পাছত নিৰ্দিষ্ট পৰিকল্পনা হাতত ল'ব আৰু সেই মৰ্মে যিখিনি এক্সিষ্টিং ফেচিলিটি আছে তাক আপগ্ৰেড কৰাৰ কাৰণে। Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.